Jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel 65, like, tekan lonceng. Makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sibawa masessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napesse pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mammuare pada engka manekki naleppa barakka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki siruntu sessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napessu e pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Na de' to wallupai untuk sining sessurekku, pasti matajari teppe'ta sessureng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nengka maneng jaji kita lae paddissengeng sessureng atau baca-baca memeng napabbarakka memeng tentunna pole ku Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saba' midi nengka ibaca sessureng nengka najajingki sessureng. Na de' to wallupai untuk sining sessurekku iya pura subscribe Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sessureng, nasaba pole ku idi maneng sessureng Lisa Ridwan Channel makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk para pendatang baru yang baru bergabung di Lisa Ridwan Channel 65 tentunya, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih dan jangan lupa subscribe Lisa Ridwan Channel 65. Mammuare'i Lisa Ridwan Channel 65 makin jaya dan tambah jaya ke depannya. Dan untuk para donatur yang sudah berdonatur di Lisa Ridwan Channel 65 tentunna, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sessureng, mammuare malleppi-leppi dalle tana laki sessureng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nengka manekki mabbere pemeng ku Lisa Ridwan Channel 65. Dan tentunna iyaro sessurekku iya berdonatur mantaji pemmali tong sessureng, ila mantaji pemmali, ila mantaji donatur, wedding toma sessureng. Jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Lilik Susanti Bank BRI di nomor rekening 48810101365657. Jadi pakkoling nomor rekening sessureng atas nama Lilik Susanti Bank BRI di nomor rekening 48810101365657. Jadi mammuare pabbereta sessureng malleppi-leppi dalle tana laki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki mabbere sessureng di Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining sessurekku engka sure-sure lo walakki e, iyanaritu pattawe'na neneta. Iyanatu biasa tae sessureng nakku manuki sessureng, nakku biasanna sessurekku nakennaki biasa maddara, nakennaki gapiso, atau talleppuki na maddara alaleta sessureng, iyana sessureng tabaca e. Tata carana sessureng, sebelum tabaca sessureng, tapaccing nappase' talo, de' tagettengi, tapessu maneng sessureng. Nappa tatahang nappase'ta cinampe', pura tatahang tabacani sessurengnge, makkeda bacana sessureng. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yatutu, yarape, yasikapukeng, dara tawe alemu, juku pasiame alemu, oli kapui darae ure'e, pakedo alemu saba Allahu Akbar, barakka la ilaha illallah, kun fayakun. Ku purani sessureng ero, talani ku danga-dangata, bebbe kelota cedde sessureng, tapattama ku danga-dangata, nappa tatahang nappase', nappa tapati kurodo tujunna ro maloe sessureng, tatahangi, insya Allah sessureng, tahang tu darana. Jadi iyanaro kapang sessureng diwalaki, namuni cedde sessureng, yang penting mattekkennai, aga gunana sessureng malampe, ku de' gaga gunana sessureng. Nasaba iya tokko sessureng pole ku tommi teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nangka najaji kita lai baca-baca sessureng. Namuni baca pole tega sessureng ku de'ga teppe'ta lo toni aga sessureng. Jadi saya juga selaku admin undur diri dan minta maaf sebesar-besarnya nakku engka ada tappasala sessureng, nasaba tolinomi, to biasami, tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Dan saya admin undur diri dan tentunya marillau dampeng maneng ke polo cappa ajeta lettu cappa gemme'ta sessureng ku engka ada ku tappasala, tentunna de'na sesuai atau de'na pada pole kontak dan pada sessureng nasaba tolino mememmi. Saya selaku admin minta maaf sebesar-besarnya dengan ucapan terakhir daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.